gdyby tak wstało słońce, pełne wiary i nadziei, zwiastowało, że dziś koncert, teraz wszystko się odmieni. Wróg wrogowi poda rękę i zapomną, co ich dzieli. Ludzie przestaną się lękać, będą pewni, bo ujrzeli. A gdyby tak stanął z hukiem, czy ucieszyłbyś się gościem? Czy za drzwiami byś się ukrył? Czy otworzył je na oścież? Co byś zrobił? Nie wiesz. Gdyby gwiazda zaśniła na twym niebie, czy od razu byś w nią uwierzył? Jak romantka ubogich pasterzy, czy wyruszyłbyś po odpowiedź? Niczym trzej mędrcy królowie, czy nie podnosiłbyś głowy i nie odezwał ani słowem? Co byś zrobił? Nie wiesz. Gdyby gwiazda zaśniła na twym niebie, czy od razu byś w nią uwierzył? Jak romantka ubogich pasterzy, czy wyruszyłbyś po odpowiedź? Niczym trzej mędrcy królowie, czy nie podnosiłbyś głowy i nie odezwał ani słowem? A gdyby dzisiaj o wrzasku niebo stanęło purpurą, i to naprawdę niebiańską, objawiając nam swój urok, a sąsiad witał sąsiada, jakby dawno się nie widzieli, słuchawce głos odpowiadał i ujawnili by się anieli. A gdyby to było dzisiaj, kiedy licytujesz swą biedę, gdyby Bóg się do ciebie przysiadł i poprosiłbyś, podzielił się chlebem, co byś zrobił? Nie wiesz. Gdyby gwiazda zaśniła na